pawb, sgwrs i syna, a da chi'n cofio yn yr episod dwytha nes i ddweud fysa fi mynd i meinio. Fysa nes i weld, tu allan i'r fideo, nes i hel chydig bach o pren a mwy o cerrig, a nes i wneud yr pickaxe, dwi'n gwybod beth i ddweud, carreg. So, dwi'n meddwl na i fynd i'r main rwan. Just recovering, actually. Na i fynd i wneud chydig bach mwy o torches. Yeah. Torches. Just recovering. Okay. Dwi'n meddwl na i cadw'r ci yn fama. Yn fama, aros am yna. Dwi'n mynd drawn. Lle nes i weld o, rownd fama dwi'n meddwl e. Lle oedd o, rownd fama, o'r yna. Na. Na i just dilyn yr twll oedd o yn cynt. Mynd lawr fama. Mynd lawr fama. Bach yn bach o cerrig. Ddefnyddio yna hyn fydden nhw'n wneud yn gyflymach. Fwy amser yn y fideo wedyn. O leia, dwi'n gwybod, 10. Oes dwi wedi hel rhan 8. 2 arall. Dyna ni. Dwi wedi dod o bwyd. Digon. Reit, so es i ffoma, es i gadael chydig bach o'r torches. Reit yn fama yma. Wa! Wff! O'n i'n gwybod na fama iddo. So, ai lawr lan. Lle eisiau? Fama. Dwi'n meddwl... Ai ffoma. Oh! Here. Yes. Yes, digon arno fo. Gyntaf. Peth. Lafar mewn rhywbeth yn dod i fyny yn dweud iron. Ella bod ni wedi ffeindio fo blaen, dwi'n gwybod. O, lava! Dyma ai lawr ffôn ar fan. O, creeper. Reit, dych chi'n meddwl osa fi? Dwi am just mynd. Gael yr... Lle hwnna? O, dych chi'n gwybod efo'r hiar? Ella na i gyginio fel lawr y fama. Mae'n y bench craftio yma. Just wneud yn spar. Na. O, na. O, disgwyl. Dwi'n meddwl yn ei cleddyf a pic. Un yn barod. Dwi'n meddwl yn neud yr pic gyntaf. Yn ôl neud y pic, na i gadw'r lle. O, dwi'n meddwl bod ni efo digon. O, fy ni just efo digon. Lle mae'n y fwy rhwng fanna, dwi'n gwybod. Na i neud y pic rwan. A na i gadael y rest yn fanna. Ella fyna demons. Dwi'n gwybod. Os dwi'n ffeindio ni, dwi'n bod yn mor hapus. Dwi'n nhw wedi cael ei wneud eto. Mae'n just wneud yr clefydd rhan. Nes i weld creeper lawr yna, so. Gadael hwnna fanna. Hyp! Na i fynd at y lava, cos dwi'n cymeryd na lava rhwng lava, dim lava. Lava, mae'r... pa ffordd. Dwi'n meddwl ai ffoma gyntaf. Mae creeper arall. O na, dwi'n syniad drwg to ffoma. O na, eisiau fynd o hyn.
Wel. O fama, gai chdi bach o mushrooms. Byd y fama, dwi'n mynd y ffordd arall. Neu fynd yn ôl rhan. Dwi'n gallu deud ys yna'n byd yn lle bach. Dwi'n dam chdi bach o'r glo. O'n i fan yn neud ein byd y fanna. O, hyn y fanna, neu... Gon... Gael chdi bach mwy wedyn. Ffordd o fa. Reit. Demons! Yes! O, dwi'n mor hapus. O, yes. Gorau hwnna. Yes! Yes! Demons. Lucas eisiau neud yr picture. Deud os yn nhw'n lafa dŵr. O, reit. Dwi'n ofyn rwan, dwi'n ofyn. Stopio hwnna. Na, neith. Reit, mae'n am bod yn anodd rwan. Yn eisiau'n byd digwydd. Maint o'n i wedi gael. Maen nhw'n deud ta 8 fel arfer, alla bod ni'n lwcus ag am mwy, dwi'n meddwl. Yes! Lle mae'r thing? Dwi'n bod o'r Xbox. O! Oedd hyn o'n gyda 5 6 8. Mae'n mwy. 10. What? Dwi'n Lucas. Dyn nhw'n bosib. Ella bod un demon, chydig bach o demon ddim yn iawn. Os o dal un peth yn dod i fyny yn deud, ella erbyn y fideo nesaf fydd bob dim yn well. Dwi'n meddwl dwi'n hapus rhan, dwi'n isio yn byd yn fama. 7 munud hefyd, dwi'n meddwl, ia. 7 munud a 29 eiliad. Dwi'n mor lwcus, dwi'n mor hapus hefyd. Demons, dwi'n demon pick a clefydd. O, dwi'n mor hapus. Mynd o ma rwan di'r problem. Mynd o ma. Dwi'n mynd really eisiau'r hyn rhan, ond na i dag ymenyd o, ti'n gwybod, dwi'n reidio, dwi'n mynd. Oh god, dwi'n mor hapus. Dwi'n gwybod pam dwi'n mor hapus, demons ydy nhw. A beth am tutorial? Dwi'n rili ots gyda ti'n me to continue well, dim really efo demons nhw'n meddwl, ti'n just gael nhw a wedyn neith rhywbeth dod i fyny yn dweud diamonds. O, dim ots, dwi'n mor hapus o. Be di hwn? O, mae'n bwyd yn fyna. O, ma rwan, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd y ffordd iawn. Ella, dwi'n gwybod. Dwi ar goll yn nhw. O na, dwi ar goll hyn. O na, fysa chydig bach yr hyn o'r lan eisiau clefydd allan o. So sa mot rhan os dwi'n gallu ffeindio hynna. Dwi'n eisiau mynd adra. Mami, dwi eisiau mynd adra. Mae'r lava lawr yna. Neu lawr yma. Diolch am... Oes y gold dwi'n
Lle o? Creeper. Sut gael fi hyn o mam yma rwan? O, ie. Dwi'n meddwl na i ffeindio fy ffordd o mama yn yr episod nesaf. Rwan mae'n sgwysyn dweud ta. A wel chi yn y fideo nesaf efo fy demons. Ta!